Yawng hkra hte ngwipyaw simsa nga mu ga, ya na zawn hkum tsup lu nna, Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun shalai na ahkaw ahkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Dai ni anhte arau sha hkam la na mungga a ga baw hpe gaw, hkam la chye ai hte shawng lam de ngu ai ga baw hte, anhte ni arau sha n-gun atsam jawm la sa wa ga. Ndai shata gaw December shata ma re ai hte maren, anhte mungkan masha ni yawng a matu Karai Kasang kaw na tsawra myit madun ai hte, Kasha shingtai Yesu Hkristu hpe jaw ya ai, anhte hpe kalang mi bai, bai dum shingran mu shangun ai aten mung rai nga ai. Anhte ni gaw Karai Kasang hpe chye ai rai timung, n chye ai rai timung, Karai Kasang hku na gaw anhte shinggyim masha ni hpe yubak mara kaw na hkye mawoi hkang shaw la nna, hkye hkrang la ai lam hpe Yesu Hkristu a marang e lam hpaw ya sai rai nga ai. Ndai shangai wa sai ma Yesu Hkristu hpe gaw, Emanuela ngu ai amying hte ma shamying da lam nga ai. Shi na lachyum gaw Karai Kasang anhte hte arau nga ai ngu ai lachyum rai nga ai. Dai nga jang gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte hpe hkye hkrang la ai wa, anhte hte arau nga ai wa, yawng hkra hpe chye nna dang di ya lu ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte ndai Karai Kasang hpe anhte kamsham ai shaloi, anhte gaw i ndai hku na tsin-yam tsindam ni n hkrum ai, i zingri zingrat ai lam ni, kaga myit puba myit tsang ai lam n hkrum ai nga yang gaw, anhte a makam masham hpe ga san san na, dinglik yu na lam ni anhte nau n nga na re. Rai timung, anhte mungkan shinggyim masha ni re ai majaw gaw, anhte gaw n myit mada hku na, tsin-yam tsindam ni hkrum ai, zingri zingrat ai hkrum ai, i dai hku myit puba myit hkyi li li ai lam amyu myu ni hkrum lai wa ai shaloi, anhte gaw makam masham hpe dinglik yu na, ga san ni law law mu pru wa ai. Shinggyim masha hku na re ai majaw gaw, hkam sha chye ai lam law law nga ai. Dai kaw na grau nna hkam sha lam gaw hpa rai na ri i nga yang gaw, anhte a si hkum si htan lam hte, tinang tsawra ai ni hte hka ra ai aten hta, anhte grau nna hkam sha chye i, shalan shabran na matu grai n loi ai lam ni mung nga ai. Ndai lam ni hta gaw, anhte hpe Karai Kasang gaw gara hku na mahtai jaw taw nga a kun, anhte gara hku ga san ni hte sa taw nga a kun, ngu ai hpe, Chyum laika kaw na htawng madun da ai mabyin ni hpe mung anhte yu la ga. Ndai Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 2 kaw tsun da ai mabyin gaw, hpa hte seng na i nga jang gaw, ndai Yesu Hkristu mungkan ga de du wa ai shaloi, shi hpe wa hkrum ai, wa nawku daw jau ai ni nga ai zawn, maga mi hku na mung shi hpe sat nna, shi du sa ai a marang e dai hku hkrap ngu hkrap ngoi ai, sharung sharawt ai lam ni byin ai ngu hpe ma htawng madun da ai lam nga ai. Ndai Yesu Hkristu gaw shangai wa ai aten hta, Yuda hkawhkam langai hku na, hkye hkrang la ai Meshiya langai hku na, shangai wa ai re majaw, ndai Herod hkawhkam gaw shi na ahkang aya hpe la kau na sang nna, ndai Yesu hpe sat na matu shi galaw ai. Galaw ai shaloi gaw, ndai Yesu gaw ndai Betlehem mare kaw shangai ai ngu hpe shi shiga na ai shaloi, ndai lahkawng ning na npu ma ni yawng hkra hpe sak kau ai lam hpe mu tsun da ai i. Kaga ndai Marku ni, Luka ni, Yawhan ni gaw ndai mabyin hpe kaga mi tsun da ai lam n nga rai timung, ndai Mahte laika gaw ndai lam hpe tsun da i. Mau hpa lam a re i, hpa majaw na ndai hku na ka da ai ngu hpe mung, ga san ni mung law law nga na re. Rai timung, ndai kaw na, ndai mabyin kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe lama ma gaw chye shangun na re ai ngu hpe ma ngai gaw hkam la ai. Dai majaw gaw, ndai mabyin hta Yesu Hkristu shangai wa ai hte anhte yawng hkra kabu ai rai timung, n lu kabu ai ni ma nga ai ngu hpe chye na lu ai. Dai gaw, hpa hte bung ai i nga jang gaw, tinang na i, shangai nhtoi gu chyeju shakawn ai aten hta, tinang tsawra ai marai langai ngai si hkum si htan re mat ai re majaw, n lu pyaw mat ai zawn e, dai hku hkam sha ai lam ni nga ai. Ndai gaw, ndai lam hpe gara hku htawng madun da i nga yang gaw, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 2, daw kaji 17 kaw na 18 hta, dai shaloi jang, Rama shara hta e ngoi ai nsen, hkrap ngu hkrap ngoi, jaja sharung sharawt ai na lu sai. Yahkela shi a kasha ni hpe hkrap nga ai rai nna, shanhte n nga ma ai majaw, shalan shabran n rai lu sai, nga nna myihtoi Yeremia n-gup hte tsun ai ga dik wa sai. Ndai hku na, anhte hpe chye shangun ai lam nga ai. Ndai Yeremia laika daw kaba 31 daw kaji 15 gaw mung ndai mabyin hpe shi hku na htawng madun da nga ai. Dai nga jang gaw, ndai mabyin hpe anhte gaw shi a labau hpe yu kau dat ai shaloi, lai wa sai ndai BC 586 aten hta gaw, ndai Yuda masha ni gaw Karai Kasang wa gaw shanhte hpe masum madun ai, lam woi ai, sharin shaga ai lam ni law law nga ai rai timung, ndai Yuda masha ni gaw shanhte gaw i, Karai Kasang sharin achyin ai hku n hkan ai, tinang kam ai hku hkawm sa ai, myit malai na matu shanhte hpe sharin achyin ya rai timung, shanhte ni myit masin ni ja la ai hte galai shai ai lam n nga ai re majaw gaw, shanhte ni hpe Karai Kasang gaw ndai Babilon ni a lata kaw ap kau dat ai. Dai hku ap kau dat ai shaloi gaw, shanhte gaw hkrap, rim la hkrum ai, sat hkrum ai i, zingri zingret hkrum ai, ndai nawku ai shara ni hte ndai Jerusalem mare ni gaw hten bya hkun ai lam ni nga ai. Dai shaloi, dai kaw na nga ai ni gaw hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni hte hpring nga ai, hkrap mi pri ni hte hpring nga ai ngu hpe, anhte shingdu labau gaw hti hkaja lu ai re. Ndai lam ni hpe gaw, anhte Mahte daw kaba 2 daw kaji 17 hte 18 ndai mabyin hpe wa shachyaw na tsun san lan da ai shaloi, ndai lam ni gaw, Yesu Hkristu a marang e sat hkrum ai, ma ni a kanu kawa ni a hkrap ngu hkrap ngoi ai nsen ni hpe ma, ndai hku na dik tup wa sai ngu ai lam hpe tsun da ai lam ni nga i. Dai ni nga yang gaw, ndai mabyin hpe yu ga nga yang gaw, Yesu Hkristu shangai wa gaw yawng hkra na matu re wa, nkau mi n lu hkap la ai, nkau mi n lu pyaw taw nga ai lam ni nga ai. Dai na matu Karai Kasang gaw gara hku lit la ya na ta, ngu ai ga san ni muk pru wa ga re i. Kata wa nga jang gaw, ndai Herod hkawhkam wa gaw Yesu Hkristu hpe sat mayu ai lam re. Rai timung, ndai Yesu Hkristu hpe sat ai shaloi, kaga ma ni, mara n nga ai ma ni mung lawm mat ai lam ni hpe mung anhte na chye lu ga ai. Dai majaw ga san ni grai law pru wa i, lai wa sai, anhte a ndai nambat lahkawng ngu na mungkan majan hta, 1939 ning hte 45 lapran gaw i, dai hku na mungkan majan byin wa ai ten hta, Karai Kasang lata la ai ngu tsun da ai ndai Ju masha ni, dai wan kru daram sak kau hkrum ai lam ni hpe mung anhte na chye lu i, dai shaloi nga jang mung ga san ni law law nga i, Karai Kasang lata la ai amyu ni ndai hku byin ai re wa, Karai Kasang gaw hpa majaw zim taw nga a kun, Karai Kasang kanang du taw nga a kun, nga ga san ni law law muk pru wa ai hpe anhte na lu ga ai. Ndai byin ai ndai masa kaw na lawt wa ai i, ndai masha langai nga ai, shi na mying gaw Magda Semasi nga ai, dai masha langai mi nga ai. Shi gaw ndai lam hte seng nna, shi gara hku myit sawn shachyaw la nna bai mahtai tam lu ai i nga, shi bai tsun da ai lam ni hta, ndai mabyin gaw, ndai mabyin byin wa ai shaloi, shanhte nta masha ni yawng daram sat kau ai kaw lawm mat ai. Rai timung, ndai lam gaw Karai Kasang gaw anhte hpe kalang mi bai shadum ai rai nga ai da. Shara shagu gaw du taw nga ai shanhte ni gaw Yerusalem de bai dum ra ai, bai wa nna Israel mung hpe kalang mi bai gaw kap sa wa ra ai, ngu ai hpe Karai Kasang gaw shadum ai lam re ai, ngu hpe shi hku na hkam la yin la ai lam ni pru wa ai hpe htawng madun da ai lam nga i. Dai ni nga yang gaw, Karai Kasang gaw anhte ya na zawn nsi ging ai ni si ai i, n bying ging ai ni bying ai, ndai lapran gaw Karai Kasang na yaw shada lam, Karai Kasang a mahkyen gaw gara hku re ai i ngu, mahtai hpe mung Karai Kasang gaw jaw da ai. Ndai hpe gaw Yeremia laika daw kaba 31 daw kaji 16 hte 17 hta shi hku na, ndai hku na mahtai hpe bai jaw da ai lam hpe anhte mu lu na re. Chyum laika hpe hti mayu ai. Nang hkrap ai nsen ngap u, mi pri hkum pru et, nang galaw ai amu hte maren shabrai hkam la na rin dai. Na nsha ni gaw hpyen ni a mung na bai nhtang wa na mara ai. Na a jahtum e myit mada shara nga ai. Na nsha ni gaw tinang buga de bai wa na mara ai, nga nna Yehowa tsun ai da. Ndai gaw, Yehowa Karai Kasang kaw na mahtai jaw ya ai lam rai nga ai. Nanhte ni shara shagu kaw bra taw nga rai timung, lani mi na ten hta nanhte buga de bai du na ten re, hkum hkrap nu, mi pri ni hkum pru sanu, ngai gaw nanhte hpe ndai hku na lajang ya na rai nga ai, nanhte a myit mada shara lam n sum ai re ai, ngu hpe bai na Karai Kasang gaw chye shangun ai lam rai nga i. Anhte ni ndai mungkan majan byin ngut ai hpang, 1948 ning gaw, ndai Israela mungdan gaw kalang mi bai shangai ngai gaw gap la lu sai, ngu hpe mung, anhte ni bai na lu ai i. Dai majaw, tinang hkam sha ai aten hta, tinang hkam sha taw nga ai lam yam ni gaw, mahtai tam ai lam law law nga rai timung, ndai hku byin ai a yaw shada lam, Karai Kasang a yaw shada lam gaw, gara hku rai ngu hpe, anhte ni atsawm sha bai hti hka ja nna, chye na lu ai lam rai nga ai, ngu i. Anhte ni ndai hku na, nambat lahkawng na majan byin ai aten hta, ndai mungdan majan byin ai aten hta, masha law law si sum ai hte, Yesu Hkristu mungkan ga kaw shangai chyinghkai wa ai aten hta, nsi ging ai ma ni law law si sum ai lam hta, Karai Kasang na yaw shada lam hte shi a galaw taw nga ai lam ni gaw, anhte hpe gara lam hte woi sa nga i nga yang gaw, anhte hpe myit mada shara lam nga ai hte woi sa taw nga ai lam she rai nga ai, ngu i. Anhte ndai shinggyim masha ni yawng hta byin hkrum ai ndai mabyin ni mahkra gaw, Karai Kasang up hkang taw nga ai ahkang ya npu kaw sha byin taw nga ai lam rai nga ai, ngu i. Rai timung, ndai yawng hkra hpe Karai Kasang gaw shabyin ya taw nga ai n re ai, ngu hpe ma chye na da ra ai. Karai Kasang gaw anhte shinggyim mungkan masha ni yawng hkra hpe, ndai mungkan, anhte shinggyim ahkaw ahkang ngu ai hpe jaw da ai i. Ndai hpe tinang gaw lata la mai ai, tinang gaw jai lang mai ai, tinang gaw lit la nna hparan hparem mai ai lam ni law law rai nga i. Masha nkau mi gaw ndai ahkang ya hpe jai lang nna, tinang a rawt jat galu kaba ai, dinghku nta masha ni a rawt jat galu kaba ai lam, mungdan masha ni yawng hkra a rawt jat galu kaba ai lam hte lata la nna, sa taw nga ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw tinang lu da ai ahkang aya ni hpe amyu myu atang ahpa galaw kau ai, tinang nga pyaw na matu sha, ndai ahkang ya hpe jai lang ai masha ni si sum mat ai rai timung, hpa i lit la ai lam n nga sha, ahkang ya ni hpe shut ai hku na jai lang sa ai lam ni mung law law nga ai hpe mu mada ai. Dai majaw, yawng hkra hte gaw Karai Kasang shabyin ya taw nga n re sha, mungkan masha ni hku na, shinggyim masha ni hku na rai timung, shanhte lata la na, shut ai lam ni hpe galaw taw nga ai, ngu hpe ma chye na da ra ai. Dai majaw, ndai shinggyim masha ni a byin hkrum ai, galaw ai lam ni a marang e lit la sa wa ra ai lam ni mung nga ai rai nga ai. Rai timung, hpang jahtum kaw gaw Karai Kasang gaw jeyang na re ai, ngu hpe ma anhte hpe chye shangun ai lam nga ai. Ya na zawn, anhte a mabyin masa ni byin lai wa ai lam ni i, ndai hku na tsin-yam tsindam amyu myu byin taw nga ai lam yan hpe, Karai Kasang gaw galai shai ya lu ai, ngu hpe ma anhte chye da ra i. Ngai shawng kaw na htawng madun wa ai lam ni hte maren, byin hkrum hkra ai lam ni gaw tinang n kam byin ai lam ni mung byin lai wa ai lam ni nga ai. Rai timung, ndai hpe Karai Kasang gaw grau na yaw shada lam kaba de, grau na mai kaja ai de, galai shai nna lam woi ya lu ai Karai Kasang mung rai nga ai. Ndai Yesu Hkristu hpe sak kau na matu galaw ai rai timung, Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim masha ni yawng a matu yubak a marang e shi hku na gawm malai tai na wa si hkam ya ai re ai. Shi hpa mara nga i nga jang gaw, hpa mara n nga, anhte a marai gawm malai tai let shi wa si hkam ai lam rai nga ai. Dai ni nga yang gaw, ndai Yesu Hkristu a si hkam ai lam gaw, mara n nga na, shi hku na, ndai hku na yin la na, galaw kau ai lam gaw, kadai na matu i nga yang gaw, anhte na matu rai nga ai. Ndai si ai lam gaw, jahtum n re ai i, bai hkum rawt ai lam, kalang mi bai atsam nnan hte bai pawt pru wa ai lam i, awng dang ai de du wa ai lam gaw, anhte na matu Karai Kasang hkyen lajang da ai lam re ai, ngu hpe chye shangun ai i. Dai kaw nga yang gaw, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 16 daw kaji 33 hta, nanhte ngai hta ngwipyaw ai lu la myit ga, ngu nna ndai ga ngai nanhte hpe tsun ni ai. Nanhte gaw mungkan ga e nni nhkri hkrum sha myit dai. Rai timung, da karing da kan rai nga mu, ngai gaw mungkan ga hpe dan kau da ni ai, ngu mu ai, ngu tsun da i. Ndai kaw nga yang gaw, Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe dang kau na matu shi hku na galaw ra ai lam hpa n nga re. Rai timung, hpa majaw shi gaw mungkan ga hpe dang kau na matu ndai mungkan ga de yu sa na, ndai hku galaw ya i nga jang gaw, anhte ni na matu rai nga i. Anhte ni mungkan ga gaw asak hkrung hkawm sa taw nga ai ten hta, awng dang ai hku asak hkrung hkawm sa lu na matu rai nga ai, ngu i. Anhte hpe Karai Kasang galaw ya ai lam gaw, shi anhte a gawm malai tai let awng dang ai lam lu la ai lam gaw, anhte hpe awng dang ai lam de du wa shangun ai lam re ai, ngu hpe ma, 1 Korinhtu daw kaba 15 daw kaji 57 kaw ma tsun da ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu a jaw e anhte hpe atang jaw ai Karai Kasang chyawm gaw a nga u ga law da. Karai Kasang a hkye lajang ai mahkyen masing ni mahkra gaw, anhte a matu grau nna kaja dik ai hku na, shi hku na hkye lajang da ai lam rai nga ai. Ndai lam ni gaw anhte ya gawgap sa wa na, Hkristu hta anhte myu hte mungdan hpe gawgap sa wa na, Hkristu ngu ai baw hte anhte lam shagu kaw kaba rawt sa wa na lam ni mung rai nga ga ai. Dai ning nga yang gaw, anhte ni n tara hku na sum hkrum kau ai, hkat sum kau ai, byin hkrum ai mabyin ni a matu gaw, Karai Kasang gara hku lajang da i hpe ma, anhte hpe chye na shangun ai. Dai gaw, anhte ni ndai Shingran laika, daw kaba 21, daw kaji 2 kaw na 5 kaw tsun da ai lam hpe, anhte hti yu ai shaloi mu lu na re. Ndai gaw, chyoi pra ai mare ngu ai Yerusalem ningnan gaw, sumsing lamu de na yu hkrat wa na, Karai Kasang a sum gaw shinggyim masha ni hte rau rai nga ai. Shi shanhte hte rau hpawng de na, shanhte gaw shi a amyu ni tai na, Karai Kasang sha shanhte hte rau nga na, shanhte a Karai Kasang tai na, shi gaw shanhte a myi hta na myi prwi pru mapru kasup kau ya na, htawm hpang e si hkum si htan n nga na, sharung sharawt ai, hkrap ngu hkrap ngoi ai, hti si ba si ai mung n nga na, shawng na lam nga manga hte gaw lai mat wa sai, nga na tsun ai da. Ndai lam ni mahkra gaw, anhte ya byin hkrum hkra taw nga, tsin-yam tsindam gaw, Karai Kasang gaw gara hku nga taw nga rai, gara hku mahtai jaw taw nga rai, nga hpe anhte hpe chye shangun ai zawn, du wa na aten hta, ndai hku na i, n hkru n hkra ni a lata kaw si hkrum ai, ndai hku tara rap ra ai lam kanang ta nga, tam taw nga ni yawng a matu mung, Karai Kasang a hkyen lajang da masing ni gaw, ndai hku na nga da chyalu re ai, ngu hpe anhte hpe chye shangun ai lam re ai. Dai majaw, dai ni anhte a hkam la ai masa gaw, anhte hpe jaw ai maga de du shangun ai zawn, shut ai maga de mung yawng wa shangun ai. Anhte a garai masa lam hpe anhte mahtai tam wa ai shaloi, jaw ang ai hku na, tinang a kamsham ai lam hpe, tinang a hkam la ai lam hpe gawgap sa wa na nga yang gaw, Karai Kasang a masin, anhte hpe Karai Kasang jai lang na, grau kaba ai amu magam bungli ni hpe mung, lu gunhpai galaw sa wa na, anhte a prat shawng lam hpe mung, gwi gwi gawgap let hkawm sa wa na re ai, ngu hpe, anhte ni ndai mungga hpe, ndai shara gaw hking sa da nna, ndai daram mi hte, arau sha n-gu atsam chyawm la sai ga rai sai law, na la ai ni yawng ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga.